Pero tambe nos a crece den capacity building, duna support, coaching na organisacion, nos ta haci hopi mas proyecto colaborativo y tambe nos ta carga nos propio programa den comunidad. Anto, ta hopi importante pa splica kico Cede ta haci y ki balor Cede Aruba tin, dor cu nos tin un cantidad grandi di partners nan internacional awo cu ta traha cu nos y cu ta beneficia un grupo grandi di organisacion na Aruba. Dus esey ta un meta. Despues eigenlijk nos a propone pa futuro, so nos tin un protocol di colaboracion caba cu gobierno y tambe cu fondo di afo. Nos proposicion tabata pa nos traha na un eigenlijk mehora e aliansa entre Cede Aruba cu gobierno, so nos ta tumando basta responsabilidad den cuadro di trabou di bario, den cuadro di support grupo nan di voluntario nan na Aruba, support non-profits, den diferente area, dus nos ta haciendo basta trabou nan. Y un banda nos ta sinti cu esaki ta un trabou di comunidad cu mester su support un tiki mas, ja, no independiente di gobierno, pero riba su mes ta importante pa den bario tur hende mester ta uni. Esey ta importante. Y nan nos ta haciendo nos trabou y nos kier un aliansa cu gobierno eigenlijk pa traha maneho nan nobo cu ta, ja, eigenlijk dedica na e problema nan social na Aruba un tiki mas structural pa yega na miho solucion. Nos no tin e solucion pa tur cos, pero mi kier hunto, ora bo ta co-crea, bo ta yega na solucion. Tambe nos ta pidi gobierno ja, pa den siguiente aña nan traha riba cierto mehoracion, por ehempel, acceso na servicio nan di gobierno, pa grupo nan cu no tin acceso na dje. Por Tambe, ehempel? Tambe, ja, na momento aki, por ehempel, tin cierto departamento na gobierno na unda bo por yega solamente pa ayudo cu un paspoort hulandes. Anto, esaki ta un topico mi kier net awor aki cu cierto instancia na Aruba cu ta depende di gobierno di Merca a perde financiamento y tambe ta hopi mas vital e problema aki na awor aki. Tambe nos a papia over di necesidad pa mehora e sistema di subsidio pa fundacion na Aruba. Esey ta un tema cu hopi aña caba ta discuti. E fundacion cu ta haciendo un trabou importante, pero toch e sistema di subsidia no ta efectivo pa nan. Y mi ta kere pa gobierno tampoco. Dus ta algo cu lo mester wordo atendi tambe den siguiente aña. Esey ta un bon conversacion. Mi ta kere nos por nos tin tur chance di introduci nos mes, nos por contesta pregunta, bon ambiente y mi ta kere hopi mas detaye mester traha riba nan na unda ora gobierno a forma, anto ora e minister nan lo ta encarga cu nan cartera, nos lo sigui discuti tur esaki.